Delhi Kendriya Swasthya aru Porial Kalyan Mantri Mansukh Mandavya Khaikar Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarmar Rajya Swasthya Khandra Bibhinna Dikh Sandarbhat Kendriya Mantri Goraki Hoite Alochona Kore Mukhyamantri Delhi Kendriya Swasthya aru Porial Kalyan Mantri Mansukh Mandavya Khaikar Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarmar Rajya Swasthya Khandra Bibhinna Dikh Sandarbhat Kendriya Mantri Goraki Hoite Alochona Kore Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarmar আজি সময় সাক্ষাৎ কৰিছিল মুখ্যমন্ত্রী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শর্মা সেই সময় কিছু আলোকচিত্ৰ আমি দেখুৱাই আপোনালোকক আজি কেন্দ্ৰীয় স্বাস্থ্য মন্ত্রী গৰাকী সাক্ষাৎ কৰে মুখ্যমন্ত্রী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শর্মা ৰাজ্যৰ স্বাস্থ্য খণ্ডৰ কেবাটাও দিশ সন্দৰ্ভত আলোচনা কৰে মুখ্যমন্ত্রী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শর্মা কেন্দ্ৰীয় মন্ত্রী গৰাকী হৈতে